Tuir planu iha semana oin motorista sira tantu mikrolet no táksi sira iha munisípiu Dili sei organiza malu atu halo manifestasaun hasoru governu no Parlamentu Nasionál tanba sira la iha ona ai-han atu fó sustenta família uma laran. Portavós motorista mikrolet no táksi Custódio Câncio Ximenes hateten, sira la ta'uk mate tanba koronavírus, maibé sira sente moe wainhira mate tanba hamlaha. Custódio Câncio Ximenes hato'o deklarasaun ne'e iha Tasi Tolu, bairru João Paulo II, kinta semana ne'e. Transporte públiku tomak iha munisípiu Dili sei organiza malu halo manifestasaun hasoru Parlamentu no governu. Tan ami la ta'uk mate ba korona, maibé moe kuandu mate tanba hamlaha. Negosiante ambulante no povu mukit sei organiza malu hasoru governu no Parlamentu Nasionál. Estudante universitáriu sekundária no família ne'ebé mak kos iha Dili sei halo manifestasaun hasoru Parlamentu governu. Traballadores iha Dili laran no husi foho mai hela iha Dili sei organiza malu halo manifestasaun hasoru Parlamentu no governu. Dala ida tan, ami povu la ta'uk mate tanba moras korona, maibé ami moe kuandu mate tanba hamlaha. Ha'u hakarak husu ba governu, mais ou menus durante fulan ida liubá, atividade hotu-hotu, bandu dehan ami labele halo sirkulasaun. Ami tenke iha uma de'it, sai karantina mós iha uma. Entaun ami-nia feen-oan han saida? Ami lori kareta mós hetan 1 dolar, 2 dolar, ohin buka, aban uza. Entaun se ami durante loron tolu ne'e ami sula an de'it iha uma ne'e, ami han hemu saida? Ne'e mak ami husu ba governu, se bele, sira mós tau mós kestaun ida-ne'e para sira tenke rezolve. Ho tempu badak. Buat ida koronavírus, ita bele ko'alia, me'ar, inus-metin, ulu-fatuk moras, ai-moruk iha para kura. Mas hamlaha lori saida mak kura? Só úniku hahán. Durante estadu emerjénsia, bandu dehan lalika sai, lalika bá servisu, ne'ebé ami kumpre, ne'e mak ami halo tuir. Maibé ami tuur sula de'it iha uma, sé mak fó ami-nia, fó osan ba ami hodi han hemu sustenta ami-nia feen-oan no família sira. Depois osan kréditu tan. Ami foti husi tuba-rai, moris rasik. Se ami paradu, sé mak atu estor ba estadu? Semana-semana ami estor. Se ami la estor, atu sita fali ami-nia uma, ne'ebé ami tenke ser halo tuir. Ne'ebé ami tenke ser buka tun-sa'e, 1 dolar, 2 dolar, para hodi sustenta ami-nia moris, hodi balu, hodi estor ba estadu. Motorista sira mós hateten wainhira estadu estende tan estadu emerjénsia ba dala rua, mak sei prejudika liu sira-nia moris ne'ebé durante ne'e buka moris husi vida xofer. Tanba sira-nia rendimentu loroloron nian atu sosa nesesidade báziku atu sustenta sira-nia família ne'e paralizadu totál iha situasaun pandemia COVID-19 ne'e. Enkuantu estadu emerjénsia implementa iha loron 28 fulan Marsu no sei remata iha loron 26 fulan Abríl ne'e, maibé posibilidade sei estende tan ba daruak nian, wainhira iha autorizasaun husi Parlamentu Nasionál. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN.